Panik utak ambo sa-asa di rumah tu, Pak RT, panik utak tu. Jadi, ndak buliah bajalan luak di urang rumah ko namonyo. Yo pai ka ma tu? Alumni. Dek gara-gara alumni ko, tiok pai alumni manggok, tiok pai alumni mamanggok. Jadi, ndak bakawan-kawan awak namonyo, Pak RT. Baa caro solusi nan rancak, baa caro. Ah, itu nan dipikian, baa caro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sobok dah mancari Pak RT, Pak RT. Sehat, Pak RT? Alhamdulillah. Daman mah? Banyak urang tamu Pak RT mah. Iyo, risiko kan disayang dek masyarakat. Kalau kamari ka Pak RT tu ado masalah. Kalau ndak, ado tamu Pak RT tu. Ambo kamari ko urang jo masalah urang rumah, Mai. Itu. Hah? Itu lah kecek ka mah, ka Pak RT. Ndak, den ado masalah jo urang rumah. Iyo, samurun ado waktunyo. Ado masalah alumni ko lo, ah. Dari SMP. Cinta pertama sampai kini, tapi maaf. Bisa lah kau. Amak bacakak di urang rumah jo alumni? Iyo. SMP? Iyo. Di dasar Amak ka bacakak, baa ko? Iyo, samo alumni ko juo. Samo SMP dulu. Samo SMP juo, cinta pertama. Cinta pertama je. Kan masih ketek-ketek tu. Eh, mano cinta pertama, dulu tu cinta monyet ka culangan, tapi basemi. Iya. Jadi, baa di rumah, baa? Iyo, basangka yo, kama tadi, iyo, kama tadi je. Iyo, alumni. Iyo. Wah, jumpa fan-fan tu. Iyo, jo fan-fan. Jo fan-fan, yo. Ah, itu cubo, abih urang tu baru itu mah. Aja pulang lah, ceh. Keceknyo. Ah, keceknyo, tapi baanyo, ni telepon ni. Memang yo kawan-kawan ko fan-fan, yo. Fan-fan. Jadi, rumah kini ko cemburu sangat bana. Ni alumni, nan cewek. Jadi, tujuan kamari? Yo, awak minta solusi di Pak RT, baa rancak atau awak taruih nan takah iko ko atau dilapehan nan cinta monyet pertamo tu kan itu. Yo kan itu kadang rumik, Mak. Jo padusi ko indak ka dianu, baa lah, awak laki, eh. Itu parah, parah. Iyo. Parah kini kan. Santa. Yo, yo, Pak RT. Ma, Pak RT? Bia antah ka ma. Sajak tadi den duduak. Aia putiah tak kalua. Kurang ajar. Urang kayo, ah. Tah, indak tahu apo Pak RT ko. Awak tampek mangadu dah awak tu mah. Ka tangah tanah ni ko. Hah? Tangah tanah. Pak RT ko yo elok lah. Elok bae. Elok urang Pak RT ko. Eh, jan sebut-sebut lo, Pak RT. Ah, nah, do, bo, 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 Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ah, selamat malam, Pak RT. Apo kaba, Pak? Ah, kaba baik. Ada gitu mah, kadang-kadang dia kalau manomor Pak RT kadang mana. Ah, kadang. Wadah konselek, oh. Manga? Konselek. Konselek? Konselek ko. Konselek ko apo? Seletriang. Konslet. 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 Dia sia jo listrik. Yo. Listrik laki, dah, awak tu kecil aja. Dah, apa nama? Eh, suak baca balik. Ah, gitu mah, Pak RT. Baa lah caro e. Pulang awak ni lari. Awak pulang lah, iyo lah, di kamar awak. Iyo, inyo balakang je awak. Jadi, di pintu nyo dibalik tu awak, amak. Apo caro nan rancak dek Pak RT? Jadi, masalah kini, a masalah lai? Eh, masalahnyo, di baju ko ditungkuan se urang rumah. Antah nyo berang di awak, antah baa ko lah, ndak tantu juo pangka ko, Pak. Baa ko nyo tungkuih? Eh, maklumlah. Awak ko bakawan-kawan banyak, kadang ko tibo maundang. Angko pai ko mai ko. Kawan-kawan samo sekolah ko? Iyo, cukek samo-samo sekolah. Oh, abang tamat ah? Tamat SDLB. Tamat SDLB? Iyo. Tahun? Tahun 60-an kateh, 60-an, 50. 60-an kateh, kini baa bantuak urang tu? Cemburu je deh tu? Eh, itu baa lah. Nak sakik kaluar gini. Jadi, kalau nyo berang tu, kalau abang pulang ka rumah, baa? Hah? Katiko nyo, abang pulang ka rumah tu, lalok lai? Ayo, ayo, lalok lua, awak lah. Inyo lalok lua? Ya. Abang dalam? Ya. Ndak ado batamu ujuang kaki stek tu, ah? Ah, lain, lain tu culiak aja tu, tu, Pak. Oh, sampai bacakak? Ya. Itu pai jo itu nan alumni. Itu nan alumni. Pai jo kawan urang tu. Bakumpul-kumpul. Oh, bakumpul-kumpul samo sekolah, iyo. Gitu lah. Berarti abang ko alumni SDLB, iyo. Amai SMP, ambo SMA. Abang acara tu Pak RT tu. Kini kan Indak abang magiah solusi, Pak RT magiah solusi, indak. Baa nan rancak Pak RT. Kami batanyo lo ko mah. Iyo. Ah, iyo. Dia pakak, ingat, iyo, minta kepada RT, dia. Yo, solusi itu se lah nyo, ah. Lah mudanga kasado dia lah. Lah payah lo bapikia nyo. Nasib awak ko lah samo lo. Ha. Baru itu? Baru itu. Lo nyo tingga lo. Dek gara-gara alumni ko jo. Samo. Macam itu lo. Mah aia putiah se tadi ko nyo. Patutlah dia tu lamo. Dek. Ndak ado rumah. Ndak ado rumah lah. Ndak ado rumah. Ndak ado doh. Eh, lah tak ado. Jadi, kini apo se lah masiang-masiang awak lai. Jadi, lah tahu se lah. Jadi, payah dek bacakak alumni ko yo kah? Iyo. Iyo. Ndak. Ini, weh, terserah se lah lai. Jadi, tampek mangadukan. Ndak ado lah tu lah. Ndak, kalau itu ndak ado panapik lah berarti awak. Awak abih lah nasib surang-surang lah. Berarti dia atur cerita dulu. Pak RT se bacakak dek alumni yo. Iyo. Iyo. Lah.